Pinia dapa birtalong penili sami dengmir kiling pi non birtang ton pen arju ponekta. Kidamtang jakong ni pain kora kethom arni All Party Hills Leaders Conference thi hekpen APHLC Ratcharia songatumpen Dipurong supi abarim rong parpinok bea kumlin atowar kom chenalong kachesong pedopon. Kachesong pon alam the APHLC songja tumpen kipachini ke Dipu town ke parlo angkangalong non ke charibom asor karatum municipala kilik pedo depensi adho committee pangnidet. La solam langdam pulote constitution aron karkana sonsi BJP sorkaratum pemanderlo. La si prabjin pen municipal kilik constitution aron ateng pen padovek nang jipusi kachesong along klamalong pen plamthi pachini ponlo. Pini dak kachesongi asai da deng dang tungte sitame claim nang kok bangala hello je ilitum dak town committee election ningkan ke thom pen si apnang ke election ki bibi sitame non ke ningkan ke thom gali ningkan pho par det anta piniar niata town committee election bangke dak difu det delo east west kar benglong ta bi hedet la so porsin ilitum pulo je democracy update ke election ki bi pen hello rada jakong kelong election le bibi plon rada jakong gali delo lage ame thang atum jungjung kachingwai hala bang so jakong si chen rong la si democracy ka murder la bang so bang alang tum ke claim aport rada panil tum kapachini la bang so kapachini pen kar benglong autonomous council la pen adun thu bang le tum kup ke jong pon ke lain lo je kar benglong lo eviction ke claim bek nang je thai VGR long bang ke eviction claim kle la dak bang ke pulo police force awe la pen ili tum dak kapre ka community pen ka che henoji mate one community base matha der nang puse alang itu eviction high headed pu jita non all over Assam along bang ke hadak muslim tum bhan bang ke eviction ada ke claim te hadak dupri long ke communal kalilang mal same hala dak bang ke lang to eviction claim dam bor hidet la sila bang so comparison kar benglong rada tum chini nangi dema sa ora tum chini nangi lalo Lanchot kalisi sik sedol along rialong ke konamana akhya tumaphan longle peklongle pu chini lorapi KAC ke jatum thedung a company jasemet adani ambani aphan longle ke pek lake chokche lasi lahaya company aphan peklongle pusi sodak pen pachini lapen karbianglong aradakar inai hemprekang thim det ke ja aron along ke tok article 244A prabjin pen pechunangji puta ke hangpedo ane pilo town committee election sitami non antanang bi bedelo la tum ether committee si sengsi non tapado bomlo sidala ke democracy aron karkan la ke democracy pha aron ke la tum ke akeng pak aron si chibikok la pujo la sopot si nili tum pini ningkang samse sitami je paklang lo la pen ke nili tum ke un an pen labang so asai deng ditik alang tum claim kletik election bi betik nili tum non son RB ta chini lo RE ta chini tum che song tip pen nili tum arjap tip pen dudun pun nili tum sitami akam deng nang koklo atike aron ating penke town committee aron no pen municipal aron ating penke ningkan ke thom aprang ating ge de hala non law long ke tok ating ningkan ke thom ana isia committee town committee ba municipal ke senglong ke dulong no la pi ningkan po pe bat lo pusi tan tum aron theklong le lang la bangge sita yong si ningkan polo pusita no ningkan pota par etlo ningkan capital tu polo ne pil ne election pe do det lo la posi ni tum la election pe do wek nai pu athema election ka pe do de polo tang te di itum democratic adet ke hai democratic adet ke election ka pe do de polo tang te la ke public atum amended ajakong and epinvency la command ni punang kok lo la tungge aron ben li det lo ke command ni tum si solai bom lo la inglonga solong le bangna kitia dim antami pajok serak nangji la anchot kali karbianglong along solar aphan dim klong peklong le pu la son phoke manga pu thak ke pachun jia phan dharna kang ni pen kache songpon News report Harsingrong Hang KATV News Jai ka thalong live adani ambani bhalong le pet dekhe adani ambani bhalong le pet dekhe adani ambani
Hamren Police Station kaparlo Hamren pen kahelo mujong arong amikar jotsoning hi ahem kedamtang jakhong acheklo ni phai kripho arni ada por phai kri si pen krehini ada koson pen loni jotsoning hi atum amithanga hi dialong kam klem bomahut ahem mi chupide hem mi ke cho karjulong pen rongisi bang plikep sosia rat langki roi pen langki dung cherab dunlo bonta phelang la pen check arpong ki kreng pigajok kang hukia hindo bonta mi ke cho ki ahina ve po son thak thaksi hem mi ke cho inglek lor an pinlo kaluksona son ke tangka kireng sika suri phokep sokmon plikep kapang renga honki lin krepho cycle hum phule phukok kasu harlung peri do an documents me ke cho eralong aadhar card longle pata voter id pan card AGBB passbook pen ke chenglok hako ko pen kabirti ador ki so hormudo anta me ke chu era jok ningduk ningke oi mekri meklang pensi kabarak nai ahemalong tot pronglo red ke dam ahut kaching thang kon apiari usumar la pen hem isi amal anta la red ke dam ahut kaching thang kon amal la henlo anpar ke thang chelong dun de pin lo nasi jat sita nang chur ning rilo nang rap kha pusi la arleng ke the la pen la tin ki karbiang ki ja atum an sita nang atum phan nang chuning rilo kidu kisung ki phothektik along kedamtang jakhong ni phai kre phopen pini ni phai inkora ke thom anta majok arleng ki thea tumta nangka humri kilang kirap nangki pi avelang pota hema hemphu jotsoning hi lapen achor kareng timung pia hin pen lamthi chipiklang anparta KAC kachari lakha pli socheng MEC hetsing rong phara phansatami nangko humri pen akenang sot akirap nangki pi ja phan kachuningri pedo chutun chudang apuli anta vipin lo chudeng kasu harlu anta vipin lo pen osomar api arianta vipin lo amsi nangli tum ki the ki dingatum karbiang long ki jati matum doktor toliram bonghang alang li pantani li chuningri lo asapsup nili tum phan akerap nang pitha ko simili ka chuningri tarti ke lailo nili tum pi rian tanon jingthang klapanta asili phananta la yir po tum si abana bunang ki yir kraila sopon sinamili tum ke jingthang poncholo kasi jaseme ni ya ke rat chohang kang tum ke doktor toliram bonghang alang li phan nili ka chuningri ke alang li nang rabya ji ku sinili ning thesi na chuningri alam the ko nili chuningri ji ala socheng MDC alang li phan ta nili chuningri la hello alang li phan nili jaseme ka chuningri ke osomar api ari achoy api kote puli phukok angton minang chupi thailo nili kan recommends anta hem ten simi chutang der jo masi thang da chilong lepin lo la si putas anta nili passbook kote angton minang chupi thailo la si nali tuma local MDC alang li ta nili phana ke rap PG kusi nili chuningri lo Hamren pen Chandra Singh Ronghang KATV News Bokajan Forest Range Angkang Bormanthi Bay Arong Along Edon Teron Hem Habit Ingnar ke phalang no pona berta kelong pon Pherangkia bitung pen berta kirib donlong atenke Bormanthi Bay Arong Sif Mandir Adung Edon Jiten Terona Hem Patobiajo Porphai si Malom Habit Ingnar Adilung Damsi Paisong Tedaksi Monit ke doa hem arpong phalang no pithailo Bonta kopai ki me monita tumabang thangthelang Athila so porahut arki arjulongsi monita tumabang apran chepajok jiaphan inut ehor katsi apran chepajok ponlo Api tebok terayatum arjudun longsi forest saikia tumaphan birta pachini ponsi cherabrin pensi hung ponlo Teron hemasora tumpen ki thandu na tenke labangso ingnam a ingnar to vepen pajonilo kebang
ki chenganing beke adung het kedo jang phongathe un anchulik si cholo lapen arongta pakrep dublo towe bang jang phongathe abedera matsi hema bangsi phalang note kanglo pusi pachini lasi ronga sorpen isi chuning ridun abangke bokajan forest lapen kitheki dingatum labangso teron hem asorke kidu kadure deratuma potsi ahem kachi kim thujia phan sarkar pen masap akira pipona sonte misenji athila sona tuma phan ke kira veknang ji setame a oddo athe sarkar pen fan setame do lasi rapon thega sonte misenji puta pachini dunthu News report KATV News. Pinya Berta ke Lansi Kangton pon iklo, Domi thak me Kardong.